ke nna Thebira Mosidi ke tsoko Kudungkgwane ko Kagisano Molopo ga o sena go tswa ka ganyesa Letlankgameng ko motseng o monnye ko Kudungkgwane ko Trateng. Ke dira mmino wa Machoma gompieno o mpeile ha ke se ke leng shone gompieno ka mmino wa Machoma. Sale ke simolola ka 2005 ke na le Mushikatara o nremisa Batlang Kgosi Phapogo a ntse a nrupelela nthuta gore mmino o kwa borra rona re o dira jang ga re o dire jang. Tsona se ke sa borra rona le bomma rona ke bošwa jwa rona ba re tlogeletse bone. Ke ne ke re bašwa ke a rotloetsa gore gompieno jaana a re ipatlisise re boeleng ko marakanelong re ye go tsaya setswana sa rona ko se gone. Bašwa ra latlhega, bašwa ra šwa ra tlhokagala go sa tlhokagale ka mabaka a dirwang ke rona ka bomo. Gompieno ke lo tseile ke a lo thuta ke re bašwa a re ipatlisise re boeleng ko marakanelong. Mmino wa Machoma ga ise mmino o tshosang, ga ise mmino wa ko nageng, ke mmino wa mo gae. Ga o tshose ope, ke mmino o rotloetsang gore boelang gae hela jaaka o ka utlwa pina e re Dijang Tšhoša. Dijang Tšhoša a be na le reo gore ga e re Dijang Tšhoša ya reng ha a utlwa pina e re kgotla yo rare ka swa ka sala nae a be ba na le ka sekgwa go ke meaning ba na le ka mokgwa ba rang ka teng gore ha go te kgotla yo rare a swa ka sala nae go tewa gore ga ke na le ngwana wa mosimane kgotsa wa mosetsana sentle thata mo go wa mosimane ga ke tlhokagala ke yone kgotla eo ke ka mokgwa utlwang go te kgotla gore re ka a swa ka sala nae o sala tlhokometse kgotla ko gae o sala tlhokometse ba ba setseng mo gae gore go iwa kae lelapa le ka tshela jang. Mmino re o bina re tshotse melamu kgotsa dithupa. Go tswaela mo go rona gore re batla go dira ka tsela ntseng jang, mme ga o re ope sepe, ga o kgale ope mmino ebile ga o shout ope, mmino o siame hela ke hela gore go tswa mo go wena o le Motswana gore wena o dira ka tsela ntseng jang